Nyob zoo os, nyob zoo cov phooj ywg cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv rov qab tuaj saib kuv cov taus lawm. Twb loj loj lawm na. Twb loj loj lawm, yog cov taus zaum i kuv tuaj muab thaij thaij nej saib na. Loj loj lawm tab sis fab fab kawg li ces yuav tuaj muab nthua tso na. Cov me txiv xyoob txiv ntoo los twb txi txi kawg thiab. Txi txi muab txiav pov tseg tag ces tam sim no ces nws tshuav qhov tsob qhov tsob no xwb tab sis tsis paub puas qab os. Tseem qab qab na. Ntawm no ces kuj yog ntawm peb lub zos thiab na yom. Peb lub zos ces nyob raws kev loj xwb, nws tsis nyob ua ib pawg ces nws pom qhov lub tsev qhov lub tsev xwb na thiab. Peb cov txiv xyoob txiv ntoo thiab los ti qab vaj tsib taug thiab ces cov ntoo no nws kuj npog tsev tag thiab na yom. Npog tsev tag thiab. Nyob ntawm no ces nws kuj ze ze rau ntawm peb qab tsib taug xwb ces koj cog txiv xyoob txiv ntoo li no los koj thiaj saib xyuas tau na. Tseem xav tias yuav muab no coj los xov no tab sis tsis tau muaj nyiaj thiab ces kav liam. Ces ob peb hnub yog muaj nyiaj ces mam li muab xov rau ces koj thiaj muab cog tau lwm yam nyob rau hauv no. Vim rau qhov tias nyob ti ti ntawm hlob lawm no ces ib yam cov qaib tej ces nws kuj zwv tsis tau ne yom. Lub caij koj ua cog qoob loo no ces koj yuav muab cov qaib tej tsiaj txhu tej kaw tau tab sis lub sij hawm no no ces twb tsis tshua cog thiab no ces tsis kaw tau, koj yuav tsum tau coj qaib coj mus yos thiab ces koj qaib thiaj mus nrhiav tau kab tej noj thiab na yom. Ces hnub no ces kuv tuaj saib kuv cov taus yuav tuaj nthua na. Kab noj noj kawg, kab poj sua noj noj kawg ces no tsis tuaj muab tsuag tag ces nws nyuam qhuav hlav li no xwb. Zoo li qhov nej pom na, muab nyuj laij ib yam hnub ib kuv hais nej ntawd ces thiaj cog tau ncaj ncaj haj no ces koj thiaj nthua tau na. Koj thiaj nthua tau yooj yim, ho yog tias koj tsis muab cog ntawd ces tsis pom qab nthua li lauj. Qhov qos hnub ib kuv duaj dob dob es kuv tso tso nej saib qhov me me ntawm no. Ob peb tsob ntawm no twb tsis noj thiab tab sis lam cog kom yus muaj thiaj tsis ntshaw ntshaw luag tej xwb na. Ho ntawm no ces yog cov kab tsib na, yog Hmoob cov kab tsib na yom. Cov kab tsib nyob rau ntawm peb ces feem coob ces yog cog kab tsib, cog pob kws no ces tias cog me me li no coj los pub qaib xwb yom. Cog me me tias ib ob ciab los sis tias plaub tsib ciab tej ntawd nyob rau ntawm tus tias muaj tsiaj txhu coob los tsawg. Koj muab cog li ntawd xwb ces no pub qaib xwb, ho feem coob ces li muab cog kab tsib tag na, muab cog kab tsib, ho ib cog pob kws zom rau npog xwb na yom. Ces peb kuj muab cog kab tsib tag ces kuv thiaj cog ib qho me ntawm no coj los cog taum thiab cog kuv cov ntoo, tu kuv cov txiv ntoo no xwb na. Yog tias muab cog pob kws ces kuj tau thiab tab sis koj cog ntoo no koj muab cog pob kws rau hauv haj nruab nrab lawm no ces cov paj pob kws yuav tua tua cov ntoo ces nws tsis zoo, nws tsis zoo thiab ces kuv thiaj tias yog ntawd ces muab cog taum no ne yom, ces kuv twb muab cog ib yam nkaus i ob hnub i ces kuv muab ntaus ntaus rau nej saib ntawd. Kuv muab cog tau li ntawd tam sim no kuv twb cog tau ib co tuaj li no thiab na. Teb chaws no ces nws tsis zoo hais tias zoo nkaus nram kuv niam lawv es yuav ua ib cim ib cim xwb, ho teb chaws no ces koj xav ua lwm yam los kuj tau, piv txwv tias ib xyoos no koj tsis pub koj daim teb nws so kiag ces nws kuj tau ob peb vum na yom. Tam sim no koj muab ntais pob kws tag koj muab txiav kiag koj muab cog kiag taum ces twb tau ib phom taum, txog thaum koj de taum tag ces twb yuav txog lub caij koj rov qab cog pob kws thiab no ces tsis pub teb so no ces koj yuav muaj qhov hais tias thu tau nyiaj los tias yuav tau nyiaj, tab sis ib yam peb hais os, nws nkees nkees thiab, nkees nkees thiab ces yeej tsis ua ntau ntau thiab, tsuas tias ua me me li no, ua me me kom txaus noj xwb. Kom muaj ntau ces ib yam yus kuj tsis muaj teb ntau thiab ces yus kuj tsis muaj qhov yuav mus ua kom ntau thiab na, ua me me li no. Es kuv lam muab tso li no rau nej saib xwb, yog nyob rau ntawm peb lub zos no ces tej hnub es kuv tau khoom kuv mus puag tim tej lub roob siab siab tawm, kuv mam li muab thaij peb lub zos rau nej saib na. Ntawm no ces kuj yog peb tus hlob na yom. Peb muaj ib tug hlob nws nyob rau ntawm no, nyob rau tim no los kuj yog tias ib tus hlob thiab ces lawv nyob ze ze ntawd xwb ces peb yeej ua teb ncig qab vaj tsib taug li no, ze ze li no txog lub caij koj cog qoob cog loo koj muab qaib kaw, txog lub caij qoob loo siab siab lawm na yom, ces koj muab tias qaib tej tso na yom, muab qaib tej tso mus yos kab yos kooj noj li ntawd xwb. Ces peb cov niam laus lawv tuaj lawv thiaj tias, ub, tuaj txog nej teb chaws es zoo nkaus nej nyob hauv liaj hauv teb xwb es ib lub tsev twb tsis pom ib lub tsev no na yom. Nws kuj yog thiab na, vim rau qhov tias ntawm peb no ces peb cog cog txiv xyoob txiv ntoo ces siab siab tuaj npog vaj npog tsev tag ces tsis pom tsev na yom. Ho tej teb tej los peb yeej ua ti ti qab vaj tsib taug li no xwb ces thaum twg cov xyoob ntoo tej loj tuaj ces yeej zoo nkaus koj nyob hauv liaj hauv teb, kuv yeej ntsia tsis pom koj, koj yeej ntsia tsis pom kuv na cov tsev na. Tab sis lub caij thaum koj thu qoob tag nrho ces tej toj roob hauv pes no nws nyob du lug lug, pob zeb tsawg lub los pom tag na yom, pob zeb li pob zeb xwb na. Nyob rau ntawm peb teb chaws no no ces nws muaj qhov tias nyob rau tej qhov chaw li no ces tias nws muaj av na yom, muaj av li no lawm no ces nws tsis muaj cov pob zeb me me, ho yog tias thaum twg muaj cov pob zeb me ces yog tias mus sawv nyob tim tej roob uas tej lub roob siab kiag ib yam tim tej no na yom, tim tej no los yog hais tias mus nyob rau nram tej no ces thiaj muaj cov tias pob zeb xwb. Nws muaj pob zeb xwb, ho yog hais tias nyob rau tej no ces yuav muaj pob zeb no ces yog cov pob zeb loj kiag xwb, ho cov me me zoo nkaus tias nyob rau teb chaws Theej Huav ntawd na yom. Nyob rau teb chaws Theej Huav ces yog tias av li no xwb los pob zeb yeej dawm hlau ntim nrawm ib yam peb hais xwb ces yus txawm muab ntaim hlau ntse ntse los nws yeej muaj, tias mus ua zoj xwb los twb phib tag thiab na yom. Ces nyob rau ntawm peb no ces yog tias qhov av no ces tseem tseem av xwb tsis muaj ib lub pob zeb me na. Ho tias muaj cov pob zeb no los yog loj kiag loj kiag zoo nkaus tom no xwb. Ces koj txawm ua teb los koj yeej zoo ua na yom. Ho nyob rau tim tej roob uas siab zog no ces yog roob pob zeb nkaus xwb na, roob pob zeb xwb. Av ces tsawg xwb ho pob zeb ces ntau ne yom. Ces koj cog qoob cog loo yus tej kem uas muaj av ntawd xwb. Ho yog lub sij hawm uas koj thu qoob thu loo koj ntais pob kws los yog tias lub sij hawm koj ua teb tag ntawd ces pom hav pob zeb li pob zeb xwb ntawd na yom. Ho tam sim no yog koj cog li no, koj saib li no no ces nws pom tias me qoob loo tej ntsuab xwb xiab, tab sis yog thaum koj ntais qoob loo koj thu qoob loo tag ces nws pom pob zeb li pob zeb xwb na.